أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, гьюрметли дин къызардашларым. Аллагьу Таалагъа минг-минг макътавлар болсун, я Аллагь, сизин де, бизин де шу сыйлы умметден этип, оьзюню гьабиби, досу, бары да пайхаммарланы бийи Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламны умметинден этип яратгъан саялы, Аллагь сизге де, бизге, бизин де шулай этип яратгъан саялы, Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун. Къардашлар, бу умметибизни, бизин умметни Аллагьу Таала Къуранда кёп ерлерде макътагъан. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم ومنهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العلي العظيم. Сурату Али Имран. Къуран аятны маънасы, къардашлар, Аллагьу Таала айта: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Сиз болдугъуз умметлени яхшысы, сыйлысы, халкъгъа чыгъарылынгъан умметлерден деп айта. Лавгьул Магьфузда эсгерилген алда гетген чакъы умметлени арасындан лап да сыйлы, яхшы умметсиз сиз деп Къуранда Аллагь айта. أخرجت للناس, халкъ учун чыгъарылгъан. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر, сиз гьакъ булан, герти зат булан, Аллагьгъа ибадат этмек булан, гьалал ёл булан буюруп, халкъгъа, халкъны асиликден, гюнагьдан гери ура туруп деп айта. Халкъ учун сиз чыгъарылгъансыз, шо халкъны, башгъаланы гьалал ёлгъа, Аллагьны таатына, ибадатгъа чакъырып, шо таат, ибадат булан буюруп, шо инсанланы мункардан, гьарамдан, шариатгъа къыйышмайгъан затлардан гери урмакъ учун деп айта. وتؤمنون بالله, сиз бир Аллагьгъа да инанагъан умметсиз деп айтып, Аллагьны бирлигине инанагъанлыгъыбызны Аллагь шулай макътагъан. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. Эгер де китап агьлю, алдагъы жугьут, эрмелилер, олар да Аллагьдан гелген затгъа иман салып инангъан эди буса, оьзлер учун яхшы эди. ومنهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Оланы арасында да бар инангъанлар да, амма оланы кёбюсю пасыкълар кюйде къалды деп Къуранда Аллагь шулай айта, къардашлар. Бизин умметибизни Аллагьу Таала Къуранда шулай сыйлап эсгерген. Умметлени сыйлысы сиз деп айтгъан бизге. Шу сыйлы уммет, умметлени сыйлысы болмакълыгъыбызгъа, шу умметден болмакълыгъыбызгъа Аллагьу Таала шарт салгъан: сиз халкъны, башгъаланы гьалалгъа чакъырасыз, Аллагьгъа ибадат этмек булан буюрасыз, асиликден, гюнагьдан гери урасыз деп айтып. Бу Къуранны тафсир этеген уллу алимлер айта, эгер де шу умметден, шу сыйлы болгъан, макъталынгъан, ахырынчы уммет, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам умметинден болмакъ учун инсангъа шарт бар, условия бар. Шо шарт, шо инсан гьарам затны гёргенде, шуну этме деп айтып буюрмакъ башгъалагъа. Дагъы башгъаланы Аллагьгъа ибадат этмекге чакъырмакъ, гьакъ булан буюруп, герти булан, халкъны гьарамдан гери урмакъ. Шу, къардашлар, шарт биз шу Мугьаммад алайгьиссалату вассалам умметинден болмакълыгъыбызгъа. Шо саялы барыбызгъа тийишли бола, къардашлар. Борч бола гьарибизге. Гьарам затны гёрген заманда юртда болсун, оьзюню ожагъындан башлап, авул, хоншу, дос-къардашындан башлап, гьарам затны юрютеми, шогъар шону гьарам затдан гери урмагъа тарыкъ. Ибадат этмейми, намаз къылмаймы, ону гьакъгъа чакъырмакъ бизин борчубуз, къардашлар. وروي عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليسلطن الله عليكم سلطانا ظالما لا يجل كبيركم ولا يرحم صغيركم ويدعو خياركم فلا يستجاب لهم ويستنصرون فلا ينصرون ويستغفرون فلا يغفر لهم. رواه الطبراني. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бир гьадисинде айта: сиз гьакъ булан, герти булан буюрарсыз. Сиз халкъны гьарам ишлерден гери уругъуз, гьакъ булан буюругъуз, сиз халкъны гьарам ишден гери уругъуз. Эгер де сиз шуну этмесегиз, деп айта Пайхаммар алайгьиссалам, Аллагьу Таала сизин уьстюгюзге бир балагь, зулмучу, яман гьакимни салып сизин балагьгъа тутар. Ол гьаким де сизин уллугъузгъа гьюрмет этмес, гиччигизге рагьму этмес. О заман сизин яхшыларыгъыз дуа этме башлар, Аллагь бизин уьстюбюзге салып къойгъан шу балагьны гелтир деп айтып. О яхшыларыгъызны дуасына Аллагь жавап бермес. Сиз ол яманлардан, зулмучулар оьр болгъан заманда, олардан бизин оьр эт деп айтып, Аллагьгъа тилерсиз, кёмек эт деп айтып, сизге кёмек этилинмес. ويستغفرون, бу адамлар, бу гьакъ булан буюрмай, шулай балагьгъа тутулгъан адамлар Аллагьдан геч деп тилер, فلا يغفر لهم, олардан гечилинмес деп айта Пайхаммар алайгьиссалам шулай гьадисинде. Къардашлар, гьакъ булан буюрмакъ, гьарамдан гери урмакъ борч. Шону биз юрютмесек, Аллагьу Таала шулай тюрлю-тюрлю азаплар сала бизин уьстюбюзге, аявлу дин къардашларым. Зулмучу гьакимлени сала, къургъакълыкъланы сала, тюрлю-тюрлю, гьар затгъа, гьар гюнагь яйылгъан сайын бир аврув чыгъа, гьар гюнагь яйылгъан сайын бир балагь геле, баракатсызлыкъ бола. Шо саялы биз, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умметиндегилер, гьарам затгъа гьарам деп, гьалалгъа гьалал деп, гьарамгъа гьарам деп, гьарамдан гери уруп, гьалалгъа чакъырмагъа бизин борчубуз, къардашлар. Аллагьу Таала айтып тура Къуранында: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». صدق الله العظيم. Сурату Али Имран. Аллагьу Таала айта: «Сизин арагъызда бир уммат болсун, бир тайпа адамлар болсун, يدعون إلى الخير, башгъаланы яхшылыкъгъа чакъырагъан, башгъа халкъны яхшылыкъ ёлгъа чакъырагъан, ويأمرون بالمعروف, башгъалагъа гьакъ булан, герти булан буюрагъан, وينهون عن المنكر, мункар, гьарам, шариатда, китапгъа, суннатгъа къыйышмайгъан гьарам затдан халкъны гери урагъан бир тайпа адамлар болсун», — деп буюра Къуранда Аллагь бизге. «وأولئك هم المفلحون», шо адамлардыр ахыратда талайлы болгъан адамлар деп. Дюньяда да насипли болгъан, ахыратда талайлы болгъан адамлардыр. Шо жамаатны арасында шо тайпалар, шо адамлар, уммат, жамаат, бир группа адамлар болмагъа тарыкъ, башгъаланы тюз ёлгъа тюзлейген. Она шо адамлар талайлы адамлар, къардашлар. Бизин юртда да болмагъа тарыкъ, башгъа тюгюл, башгъа юртларда да болмагъа тарыкъ. Загьирге чыгъып, ачыкъгъа чыгъып бир уллу асилик юрюлеген болса, шо заман айтып, шону токътатагъан адамлар болмагъа тарыкъ, къардашлар. إن الله تعالى أوحى إلى يوشع بن نون: إني مهلك من قومك 40 ألفا من خيارهم و60 ألفا من شرارهم. Аллагьу Таала Юша пайхаммар, Нунну уланы Юша пайхаммаргъа вагьйу этип айтды деп айта. Гьей Юша, мен сени къавумунгну арасындан 40 000 яхшы адамланы да, 60 000 яманланы да гьалек этежекмен деп айтды. О заман Юша айтды деп айта: «Я Рабби, Есим Аллагь, هؤلاء الأشرار فما بال الأخيار؟ Булар чы яманлардыр, 60 000 адам. Яманланы гюнагьы саялы сен азапгъа тутасандыр, гьалек этесендир. Яхшылагъа да не учун балагь?» — деп айтып, Юша бек талчыгъып Аллагьгъа сорады деп айта. Аллагьу Таала айтды деп айта: «إنهم لم يغضبوا لغضبي». Мен шо яхшыланы азапгъа тутуп гьалек этмеклигимни себеби, шо яхшылар мени ачувландырагъан затны этген заманда яманлар мен учун ачувланмай эди шолар. «وآكلوهم وشاربوهم», яманлар булан бирче олтуруп ашай эди, яманлар булан бирче олтуруп иче эди. Ашын-сувун яманлар булан бирче юрюте эди. Шо саялы шо яманлагъа къошуп яхшыланы да гьалек этемен деп. Бу гьадисни Байгьакъи риваят этген, къардашлар. Шо саялы мен яхшыман деп айтып токътагъан булан пайда ёкъ. Жамаат ичинде гьарам зат юрюлегенин биз гёрген заманда, янгыз имамныки, молланыки тюгюл, гьар бир оьзюню бусурмангъа санайгъан адамны борчу шону гери урмагъа. Нечик гери урмагъа тарыкъ? Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта, Муслим риваят этген гьадисде: «إذا رأى أحدكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان», — деп айта. Сизин биригиз мункар ишни, Къурангъа, суннатгъа, гьадисге къыйышмайгъан гьарам ишни гёрсе, шону къолу булан гери урсун деп айта. Шону булан эришип, къолу булан шону гючю булан токътатсын деп айта. Къолу булан гери урмагъа гючю чатмай буса, тили булан гери урсун деп айта, сёйлесин деп айта. Къазават этмеге бугюн гючюбюз чатмай. Оьзюнгню уьюгюзде авлетге яра салмайгъан кюйде къапаз бермеге гючюнг чата. Къол булан гери урмакъ шодур, масала учун. Ята адам буса, къол булан урсанг, уллу къалмагъаргъа тюшюп гетеген ер буса, шо заман сёйле деп айта оьзюнге. فإن لم يستطع, тили булан сёйлеп йиберген заманда да бир уллу питнагъа тюше буса шо адам, فبقلبه, юрек булан рази болмай тур дей шо. وذلك أضعف الإيمان, шу юрек булан рази болмай турмакъ бусурманланы лап заиф гьалыдыр деп айта. Бир дагъы риваятда бар: وليس وراء ذلك من الإيمان, шундан аръягъында чы иман, бусурманлыкъ ёкъдур деп айта. Юрек булан да рази боламысан, ону булан бирче олтуруп йыбанма да йыбанамысан тойларда, ону булан бирче бир чарлакъны тюбюнде яшаймысан, о имансызлыкъдандыр. Къардашлар, уллу къоркъунч. Имансызлыкъдан уллу къоркъунч бизге ёкъ, къардашлар. Имансыз болуп къалмакъдан Аллагь сакъласын. Имансыз адам о жагьаннамгъа барагъан адам. Юрек булан рази болагъанлардыр оьзюню ожагъында намаз къылмайгъан авлетлер булан яшайгъанлар. Юрек булан рази болагъанлардандыр дагъы закат бермейгенлер булан рази болуп яшайгъанлар. Юрек булан рази болагъанлардыр къардашлыкъ юрютмейгенлер булан, эки эришгенлер арасына татывлукъ салмай, шолар булан яшайгъанлар. Ички ичеген авлети булан, ички ичеген агъасы, уланы булангилер. Дагъы башын, чачын ачып айланагъан аявлу къатынларыгъыз булан яшайгъанлар, къызларыгъыз булан. Зиначы къыдырагъан уланларыгъыз, къызлар булан яшаймысагъыз бир чарлакъны тюбюнде, сизге шо аламат, сиз шогъар разисиз. Рази тюгюл затны бирчи дей, экичи дей, уьчюнчю сёйлей, ябуша, токътата оьзю рази тюгюл затны этеген адамны, къардашлар. Ону булан бирче олтуруп ашама да ашаймыса бир тепсиде, ону булан бирче олтуруп ашын-сувун да юрютемисе, бирче юхлаймыса, бир рази болмай. Биригиз той этеген заманда барып, тухум-къардашы жыйылып, акъча да салып, гьара-гьура этемисе, рази болагъан болмай. Рази тюгюллеге акъча беремен. Къардашлар, юрютмеге тарыкъ, гьакъ булан буюрмагъа тарыкъ, гьарамдан гери урмагъа тарыкъ, аявлу дин къардашларым. Булай сюйген йимик туруп, мен къыламан чы намаз, мен тойгъа баргъанман, гьаракъы ичмеймен чи. Бу шайтан салагъан пикрулар, къардашлар, башыбызгъа. Бу тилни сёйлетмеге бугюн бар халкъгъа къоя. Асгьабалар оьлюп гетген, гьакъны тургъузабыз деп айтып. Тилигизни сёйлетген булан оьлтюреген адам ёкъ бугюн сизин. Оьзюгюзден тувгъан авлетлени сама тюзлеме тарыкъ чы, аявлу къардашлар. Шолагъа сама гьакъ булан буюрмагъа тарыкъ. Къайда уланларыгъыз жумагъа гелмейген? Къайда къызларыгъыз башын ачып айланагъан? Шолагъа сиз айтамысыз? Шолар булан давлашамысыз сиз, къардашлар? Давлаша дегиз буса, хыйлы тюзележек шу бизин юртубуз. Къуранда Аллагь айтып тура: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Сиз кёмеклешигиз бирев-биревге, яхшылыкъгъа, такъвагъа, Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа кёмеклешип, шуну салыгъыз, шуну уьстюнде кёмеклешигиз, шуну уьстюнде ишлегиз деп айта. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Сиз кёмеклешмегиз гюнагьгъа, душманлыкъгъа кёмеклешмегиз деп айта. Гюнагьгъа кёмеклешеген болмаймы? Биригиз, не, уланыгъыз, къызыгъыз, инигиз, къардашыгъыз гюнагь булан бир уллу той этегенде барып, огъар кёмеклешемисегиз. Шо чу гюнагьгъа кёмеклешмек. Къуранда Аллагь гери уруп тура шо затдан бизин. Гюнагьгъа кёмеклешеген болмаймы? Бир дин къардашыгъызны артындан сёгюп турагъан заманда олтуруп, ону булан бирче сиз де сёкмек. Шу затлар юрюле, къардашлар, арабызда нечакъы да. Шу затланы сиз гьакъ булан буюрмайсыз. Шолагъа къошулмай, ари де сама сакъланмайсыз. Юрек булан рази болмай сама токътамайсыз, аявлу къардашлар. Муса пайхаммар алайгьиссалам бир керен Аллагьгъа сорады деп айта: «يا رب، ما جزاء من دعا أخاه وأمره بالمعروف ونهاه عن المنكر؟» Гьей Есим Аллагь, бир адам оьзюню къардашын, инисин, дин къардашын, авул хоншусун яхшылыкъгъа чакъырса, шогъар гьакъ сёйлеп, Аллагьны динине чакъырса, дагъы шону гьарам затдан гери урса, шогъар не зувап бола деп сорады дей Муса пайхаммар Аллагьдан. Есибиз Аллагь айтды деп айта: «أكتب له بكل كلمة عبادة سنة وأستحي أن أعذبه بناري». Гьей Муса, деп айтды дей, бир адам оьзюню къардашын динге чакъырып сёйлесе, гьарам затдан гери урмакъ учун сёйлесе, шо адамны сёйлейген заманда авзундан чыкъгъан гьар сёзюне бир йыл ибадат этгенни зувабын язаман деп айтды. Гиччи затмы, къардашлар? Шо гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери уруп, халкъны яхшылыкъгъа чакъырагъан адамны мен жагьаннамымны оту булан азаплама мен уяламан деп айтды, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалам асгьабаларына къазаватны гьакъындан чакъырыш этген заманда, аявлу къатынларын да, аявлу авлетлерин де, иси тёшеклерин де, шорпуларын да къоюп чыгъа болгъан, къардашлар. Шо душман булан мен ябушарман, динимден душманны мен гери урарман. Исламымны эниш болма къоймасман деп айтып, жанын берип гетген асгьабалар, къардашлар. Абу Заррил Гъифари деп айтагъан Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасына эсгериле. Абу Бакр асгьаба бир керен Пайхаммаргъа сорап айтды дей: «Я Расулаллагь, гьал мин жигьадин гъайру къиталил мушрикин?» Гьей Аллагьны элчиси, шу мушриклер булан къазават этип, шоланы оьлтюрмекден къайры башгъа къазават бармы деп сорады. Факъала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Наам, я Аба Бакр». Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта: «Бар, гьей Абу Бакр», — деп айтды дей. «Инна лиллагьи мужагьидина фил арди афдалу минаш шугьада, агьяун марзукъин, ямшуна алал ард, юбагьиллагьу бигьим малаикатус сама». Пайхаммар айтды деп айта: «Шо мушриклер булан къазават этегенлерден къайры къазаватчылар да бар, гьей Абу Бакр. Аллагьны бир-бир къазаватчы къуллары бар ерни юзюнде. Оьзлер душман булан дав этип, къылыч уруп, жан берген шагьитлерден сыйлы», — деп айтды дей. Оьзлер де сав, дюньяда рызкъыланып айлана, топуракъны юзюнден юрюп айланагъан адамлар. Малайиклер, кёкдеги малайиклеге Аллагьу Таала бу адамланы гёрсетип базына деп айта. «Ва тазайяна лагьумул жанна», шу адамлагъа, мен эсгережек адамлагъа женнет безенедир. Умму Саламат, мени уьягьлюм, магъа эр-къатын болуп гелеген заманда магъа безенгенде йимик, женнет шолагъа безенип токътайдыр деп айтды Пайхаммар. Абу Бакр асгьаба бек гьашыкъ болуп айтды деп айта: «Я Расулаллагь, ман гьум? Гьей Аллагьны элчиси, шолар кимлердир дагъы?» — деп сорады дей Абу Бакр асгьаба. Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: «Ал амируна бил маъруф, ван нагьуна анил мункар, вал мугьиббуна филлагьи, вал мубгъидуна филлагь». Ол адамлар гьакъ булан, герти булан буюрагъанлар, гьарамдан, мункар затдан гери урагъанлар, Аллагь учун Аллагьны динин юрютегенлени сюйген адамлар, Аллагьны ачувландырагъанлагъа ачувлангъан адамлар, она шолар шо сыйлы адамлар деп айтды дей. Сонг артда Пайхаммар айтды дей: «Валлази нафси биядигьи, мени ихтиярым оьзюню къолундагъы Аллагь булан мен ант этемен, гьей Абу Бакр», — деп айтды дей. Женнетде, женнетни къалалары, шагьитлени къалалары, жанын Аллагь ёлунда бергенлени къалаларыны уьстюнде бир уьйлер болур деп айтды дей. Гьар уьйню ичинде 300 000 гьуру къыз болур, шулай уллу уьйлер болур деп айтды. Къасирату тарафи айнин, алай гьуру къызлар, олар, оьзлер гьуру къызланы арасында лап сыйлылары, уялчан, алдына къарап эдепли турагъан шулай арив гьуру къызлар болур деп айтды. Шо женнетге гирген адам гьар бурулуп оьзюню уьягьлюсю гьуру къызгъа багъып къарагъанда, о гьуру къыз айтар деп айта: «Атазкуру явман каза ва каза, амарта фигьи бил маъруф ва нагьайта анил мункар?» Гьей, аявлу уьягьлюм, эсингдеми дюньяда палан гюн, палан гюн сен гьакъ булан буюрдунг халкъгъа, халкъны гьарамдан гери урдунг, деп айтар дей. Башгъасына багъып бурулгъан заманда о айтар деп айта: «Гьей, мени уьягьлюм, аявлум, эсингдеми палан ерге баргъан заманда, гьарам затны гёрген заманда сен шолагъа шу зат гьарам деп айтып, гьарамдан гери уруп, шоланы динге чакъыргъан эдинг сен», — деп айтып, шо оьзюню уьягьлюсю, шо эсгерилген адам дюньяда нечакъы гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери урду буса, шолай ахыратда эсгерип, бугъар уьягьлюсю макътав этер деп айта. Шо адамлар, муна Абу Бакр эсгерген, Абу Бакрны соравуна Пайхаммар берген жавапгъа гёре, къазаватгъа чыгъып, къанын да, жанын да Аллагьны ёлунда бергенлерден артыкъ адамлар. Индемей турмагъыз, аявлу къардашлар. Гьарам зат юрюлеми, шо ерден оьтюп гетмегиз индемей туруп. Сиз шо гьарам юрютеген адамны къырыйындан оьтюп гетсегиз, биринчи сизин къатыныгъыздан, къызыгъыздан, уланыгъыздан башлап, сизге тагъылажакъ къыямат. Гьей атам, сен мени эгер де гиччиден окъ тарбиялагъан бусанг, мен шу жагьаннамгъа бармас эдим деп авлетлеринг айтажакъ, сизин айыплажакъ. Уьягьлюгюз айтажакъ: эгер де сен магъа опурагъымны тергеген эдинг буса, адамча опуракъ гийдирген эдинг буса, ожакъгъа гьалалдан рызкъы гелтирген эдинг буса, бизин шариатман тарбиялагъан эдинг буса, биз шу жагьаннамгъа бармас эдик деп, биринчи, къардашлар, авлет, уьягьлю душманлыкъ этежек, къардашлар. Сонг ят адамлар гелип тагъылажакъ. Палан гюн, палан заман сен оьтюп бара эдинг, мен ашав-ичив этип, гьарам зат юрютеген заман. Сен магъа гьакъ булан буюрмадынг, гьарамдан гери урмадынг. Магъа гьакъны айтмагъа, гьарамдан гери урмагъа Аллагь сагъа борч этген эди. Магъа бакъгъан якъдагъы сени борчунг эди шону айтмагъа. Борчуму бер мени деп айтып талап этежек деп. Боюна тагъылып. Бу сёзлер бар да Пайхаммарны гьадислери, къардашлар. Бу сёзлеге инкарлыкъ ёкъ. Аллагьу Тааланы алдына баргъанда шу затны барын да биз табажакъбыз. Гьакъ булан буюргъанлар шу эсгерилген женнетлени табажакъбыз, иншааллагь. Гьарамдан гери ургъанлар да шу женнетлени табажакъ. Амма къулакъларын да къысып, инбашларын да къысып, мени чымнамаса магъа не авара деп айтып тургъанлар, ахыратда шу оьзю Гьарам затны гёрюп, шону тюзлемеген саялы жазасын, акъубасын табажакъ. Гьакъ булан буюрагъан адам, къардашлар, болгъан чакъы шо юрютеген масъала шо. Гьаракъы гьарам экенин барыгъыз да билесиз. Къызларыгъызны адамча гийинме тарыкъны барыгъыз да билесиз. Оьзю билмеге тарыкъ башда. Гьарам зат экенин, гьарам зат, гьарам тюгюл затдан гери урмагъа тарыкъ тюгюл. Гьарам зат экенин якъын билип, сонг гери урмагъа тарыкъ деп. Сонг ону гери урагъан заманда да, «أن يأمره بالشفقة» деп айта, юваш кюйде чакъырсын деп айта башлап. Рагьмулу сёз булан, юваш кюйде башлап сёйлемеге тарыкъ. О сагьат барывунда эришме урунуп, гьакълап-гьакълап, къычырып сёйлеп йиберсе, о да огъар гёре жавап бере. Башлап арив юваш кюйде чакъыра. Ят адамланы айрокъда, ожагъынгны, авлетинг, яшынг, уьягьлюнг учун гючюнг чата. Олагъа да башлап арив айт. Арив айтгъанда англамай буса, яра салмай буса, къапасын берип токътатмагъа. «أن يقصد به وجه الله» деп айта, «وإعزاز الدين». Гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери урагъан заманда таза юрек болма тарыкъ. Динни гётеремен, Аллагьны разилиги саялы сёйлеймен, шу гьарам затны, Аллагьгъа асиликни ер юзюнден тайдыртаман деп айта, ниет болмагъа тарыкъ. Огъар бир ачувун алайым гьали мен ондан, о заман магъа да тюртген эди, чали мен де тюртейим гьали огъар деп, олай нафс ниет булан сёйлеме ярамай. Нафс булан гьавасы саялы сёйлесе, о адам эсгик бола. Бир гиши оьтюп бара эди деп айта, китапда эсгериле хабар, болгъан зат. Оьтюп барагъанда къараса, бир терекни къырыйында оьтюп бара, о терекге халкъ дёрт де янына жыйылып, огъар сужда эте, огъар къуллукъ эте Аллагьны. Бу гиши шо ерде нюзюр эте, къаст эте: «Ола, мен уьюме де барырман, балтамны да аларман, шу халкъ тозулгъанда гелип шу терекни тайдыртарман», — деп айта. Ханчны тайдыртмакъ, сындырмакъ уллу зувап буса, шону юрютермен деп къаст эте бу. Уьюне барып, ахшам балтасын да алып, эшегине де минип, тербене терекге багъып. Муну алдына багъып чыгъа иблис малъун, инсан суратгъа да гирип. Бугъар сорай: «Къайда барасан сен?» — деп айта. Бу айта: «Валлагь, мен шулай нюзюр этгенмен, палан ерде терек бар, халкъ шогъар къуллукъ эте, шону гесме бараман», — дей. Иблис айта: «Я, сагъа не аварадыр? Оьзюнг уьюнгде туруп, оьзюнгню динингни де юрютюп тур, о терекде огъар къуллукъ этегенлери сагъа тиеми? Къой», — деп айта. Иблис айта бугъар. Муну гьакъ ёлдан гери урма къарай. Бугюн сиз сёйлеме къарай, нечик пикру сала иблис башыгъызгъа. «Я, сагъа не аварадыр? Къой, этсин, сагъа недир?» — деп айтып, шолай пикру шугъар да салма башлай. Бугъар ачыкъдан геле. Бу айта: «Валлагь, къоймасман», — дей. Иблис: «Къоярсан, къоймасман», — деп, экиси де шо ерде тюшюп ябушмагъа башлай. Ябушгъан заманда ончакъы гючлю иблис, иблисни гётерип алып, тюбюне салып, янчып токътай. О заман иблис айта бугъар: «Я, къой шону, мен оьтдюрдюм. Сен гючлю чыкъдынг менден. Эгер де шо терекни еринде къойсанг, сени гёзюнгню чыгъараман. Сагъа гьар гюн эртен уьч алтын акъча я дёрт алтын акъча тёшегинг тюбюне салып туражакъман». Бу да баягъы акъчагъа сатыла. Бугюнгюлер той этеген заманда салыв тюшмей деп айтып, акъчагъа сатылагъанда йимик, шу да акъчагъа сатыла шо ерде. Сен къояйым да къарайса, къайтайым деп, бу къайта. Уьюне баргъан заманда бир гюн эртен тёшегин гётере, акъча чыгъа. Ва, бу сююне, яхшы къазанч бола тура деп. Бирдагъы гётере, бирдагъы акъча чыгъа. Уьчюнчю, дёртюнчю гюн гётере, акъча ёкъ. Къайтарып ала балтасын да, тербене о терекге бара. Къайтарып иблис чыгъа алдына, муну: «Къайда барасан?» — деп айта. «Шу терекни гесме бараман. Сен ваъда этген акъчаны бермейсен гьали сен», — деп айта. «Валлагь, бир аягъынгны бир бас, къарайым мен сагъа этегенге», — деп айта. Юрюмеге къарай тутуша булар, экиси де тутуп, иблис тюбюне сала. Тюбюне салып айта иблис: «Биринчи барагъан заман сен Аллагь учун эди юрегингде ниетинг», — деп айта. «Динни гётерейим деген айтагъан къаст бар эди. Валлагьи, етти къат кёкдеги махлукъат барысы да, ерни юзюндеги махлукъат барысы да жыйылып, сагъа гюч этме къарагъан буса, сени янынг Аллагь эди, сен, сагъа гюч этип болмажакъ эди олар», — деп айта. «Амма сен бу языкъ чыкъгъансан, бир-эки манатланы бетине этип, о саялы сен бу языкъ мени тюбюме тюшдюнг», — деп айта. Шо саялы шо гьакъ булан буюрагъан адамгъа лап да уллу ниет болмагъа тарыкъ. Динни гётеремен, Аллагьны асилигин ерни юзюнден тайдыртаман, Аллагьны разилигин аламан деген къаст ниет болмагъа тарыкъ. Шолай ниет булан сёйлесек, къардашлар, къайсыбыз сёйлесек де, оьр болажакъбыз, къардашлар. Дагъы да болмагъа тарыкъ, оьзю болгъан чакъы юрютмеге тарыкъ оьзю гьакъ булан буюрагъан зат. Мен юрютмеймен деп айтып, халкъны да сюйген кюйде де къоймагъыз деп айта. Оьзю юрюте туруп этсе, халкъ бек тынглар огъар. Амма мен юрютмеймен, я, жагьил вакътиде мен де тургъанман ашап-ичип, мен чакъы булангъа булар да къайтар бугъай деп айтып сёйлей уллуланы бирлери. Я гишиникин ичмей чи, биз де башгъа гишиникин ичмей эдик деп сёйлей, масал учун. Шулай оьзю юрютген затны шо да юрютсюн деп айтмакъ тюшмей. Пайхаммарны гьадиси бар чы: «مروا بالمعروف وإن لم تفعلوا», — деп. Сиз гьакъ булан, дин булан, герти булан буюругъуз, оьзюгюз этмей бусагъыз да шону. «وانهوا عن المنكر وإن لم تنتهوا. Сиз гьарамдан халкъны гери уругъуз, оьзюгюз гери урулуп болмай бусагъыз, деди. Гьакъ затны сёйлемеге тарыкъ. Тилни гьакъы, борчу шону сёйлемек, гьакъ затны. Оьзю де юрютюп, сонг артда айтса, бек асар эте халкъгъа. Амма мен юрютмеймен деп, халкъгъа да айтмай турма тюшмей. Айтмагъа тарыкъсан. Гьакъ булан буюрагъан, гьарамдан гери урагъан адам сабур адам, сабурлукъ этмеге тарыкъ. Дагъы юваш болмагъа тарыкъ болгъан чакъы. О динсизлерден оьзюгер яман сёзлер гелсе де, огъар да сабурлукъ этмеге, шулай оьзюню сакъласа, шо адам уллу ажругъа етише, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, сизге де, бизге де. Къардашлар, бу юртубуз бизин бир гемедир. Гемени мисалын гелтирте, шулай ерни мисалын. Бир гемеге уьч адам минсе деп айта, уьч тайпа адам. Гьар адам оьзю гемесин уьчге де пайласа, бу башы сагъа, ортасы магъа, ягъасы сагъа деп айта. Гьар адам оьзюню гемесинде сюйген зат этип йиберсе, не бола дагъы, къардашлар? Масал учун, ортасындагъы деп айта, алып йиберип, балтада ортасын тешме къараса дей гемени. Бирсилер сорай огъар: «Неге тешесен сен ону?» — деп айтып, о айта: «О сув магъа ювукъ болгъанны сюемен». Эгер шу эки де бучакъдагъы адамлар шу ортадагъы адамны токътатса, къолуна балтасын чыгъарып алып ташласа, бары да къутула, тюгюлмю? Тешме къойса, шу ортадагъы да теше, шу авлия саялыгъа. О бир гемени ичинде чи, бары да бирче бата. Шону йимик деп айта сюркюч адамны мисалы. Сюркючлюк этип, я, оьзю этсин, магъа не бола деп турсакъ, бир юртда, бир ерде яшайбыз барыбыз да. Азап салагъан заманда Аллагьу Таала барыбызгъа, юртгъа, барыбызгъа да бирче азап салагъан. Шо саялы гьарам иш халкъны арасында загьир болмай, яшыртгъын кюйде юрюлюп тура буса, шо гьарам иш юрютеген адамгъа бола шону акъубасы. Амма ачыкълыкъгъа чыкъса шо гьарам, халкъ да шогъар, шону гери урмай токътаса деп айта, шо юртгъа барысына да бир тенг кюйде Аллагь азап бере. Юша пайхаммар къавуму гёттемен айлангъан, бавларыны тереклери де къуругъан, улакълары, гьайванлары да бары да къырылып битген, бир пасатлыкъ гелип къалгъан о юртгъа. О заман Иса пайхаммар кёп ажайып болуп сорай Аллагьгъа: «Аллагьым, булагъа не болуп къалгъан? Ари багъып барагъан бир уллу женнет баву эди, къайтып гелегенде мунча харап болуп къалгъан булар», — дей. О заман Аллагьу Таала айта бугъар: «Шуланы юрту шулай динли адамлар эди, динин юрютюп тура эди. Амма бир намаз къылмайгъан адам юртундан оьтюп барагъанда, авзуна шулагъа, шулар ичеген сувгъа авзун, бурнун чайып, авзундан шо сувну тёкген эди шо, шону баракатсызлыгъындан шулагъа шо иш болду», — деп. О заман Иса пайхаммар айтды деп айта: «Гьей Аллагь, о бир адам саялыгъа бар халкъны нечик гьалек этип къойдунг сен?» О заман бугъар айта: «Бар гьали шо денгиз ягъагъа», — деп, бир денгиз ягъагъа йибере Аллагьу Таала. «Шо денгиз ягъада бир уьй бар, эски уьй, шо уьйге гир», — деп айта. Бу гире о уьйге багъып Иса пайхаммар. Гирип барагъан заманда эшик алда бир уллу хомусгъа тёбе болгъан. Бу эс этмей хомусгъа тёбени де таптап гирип гете. Муну аягъына бир 15-20 хомусгъа мине, шо хомусгъаланы бириси муну аягъын къаба. Иса пайхаммар авуртуп йиберип, уруп аягъын, бары да хомусгъаланы оьлтюре. О заман Аллагьу Таала айта: «Шо хомусгъаланы мисалы, шо юртну мисалы», — деп. «Шо бары да къапмагъан эди сени, бириси къапгъан эди, сен барысын оьлтюрдюнг». Шо бири яман адамны зарары жамаатгъа тийип къала, къардашлар. О авзун, бурнун чайгъан о сувну баракатсызлыгъы булай этген сонг, уьюгюзде яшап тургъан авлетлеригизни баракатсызлыгъын не болур сизин ожакъларыгъызда? Берекет ёкъ деп айтабыз. Янгур болса да, оьсюмлюк ёкъ деп айтабыз. Бары зат биз саялы чы. Аллагь зулмучу тюгюл, аявлу къардашлар. Биз тюзленсек, о заман бары зат тюз болур. Биз шу кепде турсакъ, баракатсызлыкъ да болур, авариялар да болур, яллайгъанлар да болур, давлар да болур, ер тербенив де болур, зулмучу гьакимлерибиз де болур, бары зат да болур, биз шу кепде турсакъ. Гьакъ булан да буюрмасакъ, гьарамдан да гери урмасакъ, сюйген булан турсакъ. Аллагь зулмучу тюгюл, биз оьзюбюзню гюнагьыбыз булан болагъан затлар. Шо саялы, аявлу къардашларым, гьалиги заман лап да етишмейген зат шу. Индемей турасыз гьарам затны гёрмей. Къошулуп, ону булан бирче этесиз гьарам затны. Межитге де гелесиз, бизин яныбызда боласыз. Межит агьлю адамлар, шунда гелеген адамлар тюзленип къалса, къарагъыз, муна бир 300 адам, 350 адам сама бар. Гьаригиз оьзюгюзню авлетигизни, къызыгъызны тюзлеп къойсагъыз, юртну яртысы тюзлене. Яртысы тюзленген сонг, кёбюсюню кёп якъгъа багъып, аз якъ авуп къалагъан кюй бола. Къаст этейик гьарибиз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, сизге де.